ada satu my YouTube channel. Selamat datang di Pansa Aura Susana. Hari ini kita mau bikin slime. Bahan-bahannya adalah lem kertas cair sama sampo pensil dan gom. Dan itu air kita buat yuk. Aku mau ya. Ayo kita buka lemnya, adek. Kita buka dua-duanya. Adekku juga mau ikut buat wadah dan pengaduk. Bentar ya. Badan yang dua ini ya. Nah, bukanya. Buka lagi. Mama, apa ruang diri? Aku ruang diri. Bulangan selama ini nak ngembang ya sini. Kita tuang ya. Kita tak kau susara. Ini Islam kan. Tata tunggu apa aduknya? Tata tunggu apa aduknya ya? Ini satu lem aja. Nanti diaduk. Nah, pasta pandannya. Mana? Pasta pandan. Tasnya di. Dan nanti ada bahannya lagi perwarna. Sudah. Nih. Lihat. Dan ini perwarnanya. Warna hijau ya. Kita aduk dulu lemnya sampai rata. Misalnya kayak air. Lalu kita kasih perwarnanya, guys. Itu tajam. Itu lemnya itu. Susah. Saya kan terlalu malu, tidak ikut terlalu malu. Kedua. Silakan. Jadi, kedua itu. Ini aduk. Nih, kita aduk. Dan lalu kita aduk, guys. Kita aduk. Jadi warna hijau. Aku belanja rekor weh. Kembali 27, 28 nah. Oh iya 28. Dan ini guys, lalu kita tuangkan. Nanti ini white glue-nya susah. Lemnya susah diaduk ya. Banyak itu hijaunya. Sedikit aku. Nanti kan ditambahin sampo banyak. Ini ada sampo. Karena itu ada warna hijau-hijau nanti yang bajunya ada ya Ini teman-teman. Nih. Tanpa. Habis itu berdiriin nggak sampahnya di sana. Kan udah habis. Iya butuhnya segini cok. Dan let's go target kita aduk. Nih. Sama bang. Mah. Sebentar ya. Aku mau dilepetan. Maaf, ini karena itunya tumpah.
Itu apa banyak kak? Udah nggak apa-apa, nanti kita bersihin pakai slime-nya di sana. Berapa udah jiwa? Ini jadinya, wow, warnanya aku suka hijau. Aku warna pink. Ini udah gumpal ya. Nggak gumpal-gumpal banget. Tapi aku mau jadi kak. Punyanya adikku tak adukin dulu biar nggak lengket nanti. Ini udah gumpal, betul. Dan kita kasih gom. Aduk deh. Yuk kita aduk guys. Apa mau jadi? Nanti bucian badan ya tak? Ini harus nyampe gumpal dan membersihkan wadah. Nggak terlalu gumpal banget lah. Tata kayak di YouTube. Kita tambahin lagi kemudian. Dah kita tutup. Kita aduk ya. Tata aku bisa buat ya. Punya aku banyak ya. Punya aku banyak. Membersihkan wadah ya. Punya belum jadi. Ini ayo kita aduk lagi. Aku belum jadi. Buat aku coba ya Dita. Nanti aku tutup dulu. Ayo coba ya Dita. Dita punya aku jadi.